Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Ada pertanyaan semalam dengan membawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ziarah kubur. Pertanyaannya, boleh tak Pak Ustaz kita ziarah kubur? Boleh tak Pak Ustaz kita baca Quran di atas kuburan? Sebelum Ustaz jawab, Ustaz ingin jelaskan sedikit apa yang Ustaz terlupa semalam menyebutnya, yaitu pertanyaan tentang boleh tak kita buat kenduri kendara sempena naik haji? Dan boleh tak kita laungkan azan melepaskan orang-orang yang akan pergi haji? Yang pertama Ustaz dah jawab. Dibolehkan buat kenduri kendara sebagai tanda kesyukuran sesuai dengan firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Terhadap nikmat Tuhanmu hendaklah kamu nyatakan. Tak salah. Dan ia berbeza dengan kenduri kendara sempena kematian. Ustaz dah jelaskan semalam dengan panjang lebar. Yang Ustaz terlupa nak jelaskan, baru teringat setelah selesai, ditambah pula ada 2-3 orang jamaah yang bertanya, Ustaz lupa nak jelaskan hukum azan terhadap orang yang akan pergi haji. Jawabannya, azan ini yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sempena masuknya waktu salat, memberitahu pada orang ramai waktu salat sudah masuk waktu, supaya orang ramai tahu. Yang kedua, kata Nabi, apabila terjadi kebakaran, hendaklah kamu azan. Kebakaran itu api. Syaitan pula berasal daripada api. Oleh sebab itu, bila terjadi kebakaran besar, ada salah seorang daripada masyarakat yang azan. Selain yang banyaknya tentunya mengambil air untuk memadamkan api. Jangan hanya azan, tapi azan sempena kebakaran dibolehkan. Azan. Sebab syaitan daripada api. Kebakaran itu adalah api. Syaitan pula daripada api. Dan syaitan sangat takut dengan azan. Mudah-mudahan berkat azan, api akan berhenti atau padam. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kamu sedang marah dalam keadaan berdiri, hendaklah kamu duduk. Bila duduk masih marah, hendaklah kamu baring. Insya-Allah marahmu akan hilang. Sebab bila baring, badan manusia sangat hampir dengan tanah. Manusia pula berasal daripada tanah. Insya-Allah akan hilang rasa marahnya. Sabda Nabi lagi, apabila kamu marah, hendaklah segera beruduk. Marah itu dari syaitan, syaitan daripada api.
Wuduk itu dari air, dan air dapat memadamkan api. Allahu Akbar. Cantiknya agama Islam yang diajar oleh Nabi. Ini bukan cakap kosong. Semua ada dalil dan hujjah. Adapun melaungkan azan sempena orang akan pergi haji tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah datang dari Nabi. Oleh sebab itu bila perkara itu dibuat namanya bid'ah. Dan bid'ah sangat dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bukan sunnah Nabi. Ittiba'ur Rasul, ikut Rasul, kita juga perlu ikut ketetapan-ketetapan Rasul. Azan untuk apa? Bila sepatutnya azan. Oleh sebab itu bila azan pada tempat yang tidak disuruh oleh Nabi, dia boleh membawa kepada bid'ah, dan bid'ah boleh membawa kepada kesesatan. Kembali kepada pertanyaan. Apa hukum ziarah kubur, Pak Ustaz? Walaupun sebenarnya yang ditanya bukan itu. Yang ditanya, apa hukum membaca Quran di atas kuburan? Tapi Ustaz ingin jelaskan, ziarah kubur dibolehkan. Sama ada laki-laki atau wanita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur wal an fazuruha fa innaha tuzakkirukumul maut." Dulu aku larang kamu ziarah kubur. Sekarang ziarahlah. Karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada mati. Penjelasan hadis, dulu aku larang kamu ziarah kubur. Karena sebelum datang Nabi Muhammad, orang-orang Arab selain penyembah berhala juga penyembah kubur. Kuburiyun. Memuja-muja kubur. Itu sebabnya pada peringkat awal, karena iman mereka belum kuat, Nabi larang mereka ziarah kubur, bimbang. Mereka nanti minta-minta kepada penghuni kubur yang sudah mati. Apalagi yang sudah meninggal itu mereka anggap orang suci. Nabi larang. Tapi sudah kuat iman mereka, kata Nabi, ziarahlah, sebab ziarah kubur mengingatkan kamu kepada kematian. Wanita, laki-laki, tidak ada salahnya ziarah kubur. Sebab Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul, pernah bertanya kepada Rasul, apa yang aku perlu buat, ya Rasulullah, bila aku ziarah kubur? Lalu Nabi ajar, baca olehmu salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Minal mu'minina wal mu'minat. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Atau kama qal. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, hai orang-orang beriman laki-laki dan wanita. Dan kami insya-Allah akan menyusul tak lama lagi. Itu pertanyaan Aisyah. Rasulullah tak larang pun untuk ziarah kubur. Cuma ada larangan terhadap wanita khasnya. Jangan kerap. Jangan sering. Sebab Nabi menggunakan istilah laknatullahi ala zawarat. Allah melaknat, mengutuk kepada wanita-wanita yang kerap dan sering kali ziarah kubur. Apalagi sampai ziarah kubur menangis, meratap. Lagilah tak dibenarkan. Cuma yang Ustaz ingin jelaskan di sini, ziarah kubur ada faedahnya. Sama ada untuk zair
yaitu orang yang ziarah. Pertama, mengingatkan dia kepada kematian. Sebagaimana orang itu mati, aku juga akan mati seperti dia. Itu kegunaannya. Dan kegunaan kedua untuk mazur. Mazur maknanya orang yang diziarahi. Orang yang kita ziarah kuburnya, dia akan mendapat ampunan Allah berkat doa kita. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dia dapat manfaat dari doa kita, Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini bagaikan taman dari taman-taman syurga. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Jangan kamu jadikan kuburannya bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Insya-Allah berkat doa itu dapat manfaat orang yang ada dalam kubur. Itu dia. Nah, adapun hadis yang ditanyakan kepada Ustaz, apa hukum orang yang membaca Quran di atas kuburan? Surat Yasin ke, surat Al-Kahfi ke, surat Al-Waqi'ah ke, apa saja ayat-ayat Quran. Coba dengar baik-baik hadis sahih. Kata Nabi, wala taj'alu buyutakum qubura. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Sesungguhnya rumah yang dibaca di dalamnya surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu hadisnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis yang Ustaz bacakan tadi adalah hadis riwayat Imam Tirmizi. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Coba dengar kupasan dari ulama hadis Syekh Nasaruddin Albani. Yang barangkali kita tak dapat ambil kesimpulan itu sebagaimana yang beliau jelaskan. Kita hanya faham jangan jadikan rumah seperti kuburan. Memanglah kita tak jadikan rumah sebagai kuburan. Tapi apa maksudnya? Apabila Nabi sambung, rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Oleh sebab itu, apabila rumah kita takut dimasuki oleh sihir, polong, apalagi santau, penanggal, semuanya itu adalah kerja-kerja syaitan. Baca surat Al-Baqarah. Walaupun tidak tamat sekali baca, sambung berkali-kali walaupun sampai 3 hari. Baca terus. Penat baca, pasangkan CD atau kaset surat Al-Baqarah. Lalu apa maksudnya? Kata Syekh Nasaruddin Albani, kalau kamu dilarang oleh Nabi menjadikan rumah seperti kuburan, lalu Nabi sebut pula rumah sepatutnya dibaca Al-Quran,
terutama Al-Baqarah. Suruhan itu datangnya setelah larangan Nabi jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Ini memberi isyarat tersirat kubur bukan tempat membaca Al-Quran. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Itu sebabnya baca Quran yang paling baik adalah di rumah, bukan di masjid. Apalagi di kuburan. Tak salah baca Quran di masjid, tak salah. Tapi dibimbangkan kalau baca dengan suara keras boleh mengganggu orang yang sedang beribadat salat. Barangkali datang rasa riak bila merasa bacaannya bagus. Tapi bila di rumah, tak timbul itu semua. Membaca Quran di rumah paling baik. Baca di masjid juga boleh. Tapi baca di rumah adalah lebih baik. Sebab terhindar daripada riak, mengganggu orang lain. Selain itu juga rumah akan dimasuki oleh syaitan. Dan syaitan, dimasuki oleh malaikat. Minta maaf, rumah yang dibaca Al-Quran akan dimasuki oleh malaikat. Maknanya rumah kita akan diberkati oleh Allah. Dan pada sisi lain pula, syaitan takut masuk ke dalam rumah yang dibaca surat Al-Baqarah. Nah, kalaulah Nabi menyebut, jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan, maknanya kuburan bukan tempat membaca Quran. Kuburan hanya kita boleh berdoa saja. Sama ada dalam bentuk salam, Assalamualaikum ya ahlal kubur, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Itu doa boleh. Tapi Quran tidak. Masya Allah. Begitu hebat pengertian yang coba disampaikan oleh pakar hadis Syekh Nasaruddin Albani. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada siri yang ketiga ini juga ada manfaatnya